Mayang Imphal Maitai amasung Maitai Pangalgi CSO singgi oiba mifam ama Pangthokhre. SDPO TV Molchan Mayang Imphal S Nabaziban OC Mayang Imphal gi meeting makada Maitai amadi Maitai Pangal CSO sing punna Peace Committee ama semkhre. Khuman United Clubs and Mayra Paibis Association Kukma Mayayum Fam Khuman Kanglai Apunba Itin Fam MYKKAE Khuman Chanu Jamiatul Ulama I Mayang Imphal MMWO Manipur Maitai Pangal Welfare Organization Like-Minded Youth Development Association Bengun Irong Chesaba Development Forum ICDF Irong Chesaba amasung Dynamic Youth Club Bengun Get Singa Sinasarukiaduna Peace Committee ama semkhre. Loinana ngarang Mayang Imphal da thokiba matungda amuk hanna thoktana bangasi Maitai Pangalgi CSO sing amadi Maitai gi CSO singa punna faminaduna nungsi chanana lainaba khana chainaba amata yaudana irang thoktana lainaba amata oina yanakhre hairi. Aduga Maitai Pangal CSO gi mihutagi Jamiatul Ulama I Bengun gi President Atiatau Rahman Kashmirna haikibada Maitai amasung Maitai Pangal ichilenau aikhoi pumnamak malem asida lairi fauba ngasidagi nungsi chanana mari asi chetnaba thamnakhini haibagi wasak lawminabagi adugumba Tanja amasuni aduga Manipurda khundaminariba pumnamak Mayang Imphal gumna nungsi chanana laiminanaba hotnasi masi tamjaningai ni haiba wafam kaya fongdokhi. Maitai gi CSO gi mihut oina Kukma gi Secretary Yumnam Dizendro Mangangna fongdorakpada Pangal singnasu aikoyasi ini hainaraga aikoi manungda yanadanaba nungsinadanaba manba mawongda community ani pullaga hek chainabadagi ngasigi thokdokasi thokpani aduga tungda asigumba lingjel manadaba khara laiba manba wangangba social media da tauba adu thadokpiyu. Ngarangi ihawadu Maitai ani amadi Muslim ani gi angang ngaktani makhoi kharana Maitai nupi singda fazadaba hairami haiba adu singdoknakhre. Mayang Imphal da lairiba jat khun khuding yauba Peace Committee ama ngasi semlakanda aikoi hana communication gap leiramba adu ngasidagi nungsi chanana leirakanda Peace Committee ama semnaba Mayang Imphal Police Station gi OC S Nabazibanna achoba thodang lauduna tungda lakpa thodok wathok singda amatta oina warip lawminana bahaina yanakhre hairi.